Остуоруйа иккис чааһа Аня кыыс дыыгынас саҥалаах кып-кыра доҕорун сүбэтинэн салгыы кырааскаларын буккуйан араас өҥнөрү таһаартаабыта. Ол аайы үөрэн хараҕа чаҕылыйан, сирэйэ сырдаан, сүрэҕэ эппэҥнээн ылара. Дьэ, холобура маннык: кыһыл өҥҥө кыратык халлаан күөҕэ былаабыта, чэрэниилэ күөҕэ, фиолетовай өҥ тахсыбыта. Кыһылга араҕаһы эбэн оранжевай, үрүҥҥэ кып-кыратык хараны эбэн сиэрэй өҥнөрү таһаарбыта уонна кырааскаларым кырдьык да аптаахтар эбит диэн итэҕэйбитэ. Араас хартыыналары уруһуйдаан хоһун истиэнэтигэр ыйаталаабыта. Биирдэ эмиэ кумааҕытын ылан, кырааскатын таһааран, уруһуйдаары оҥостуммута, кырааскаларын быыһыттан кыра доҕоро тахсан кэлбитэ, дыыгынас саҥатынан: «Дорообо, Аня! Истиэнэҕэ араас өҥнөрүнэн уруһуйдаммыт хартыыналары көрөн астыммыттыы, маладьыас, өссө да араас өҥнөрү таһаарбыккын көрөн үөрдүм. Махтал, кырдьык кырааскаларым аптаахтар эбит», Аня үөрэн мичилийдэ. Бүгүн мин эйиэхэ өҥнөр сахалыы ааттарын үөрэтэ кэллим уонна оҕо барыта оннук саҥара үөрэнэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Иэхэйэбиин, Аня сэргии түстэ, чэ, саҕалыахха, үчүгэйдик өйдүүрүн туһугар сахалыытын-нууччалыытын иккиэннэрин этиэм. Үрүҥ, кристально-белый, маҥан, белый, саһархай, медовый, араҕас, желтый, сырдык саалыыр, оранжевый, аламай, брусничный, кыһыл, красный, тэтэркэй, розовый, хара саарыыл, фиолетовый, халлаан күөх, синий, чаалай, голубой, от күөх, зеленый, чээлэй, салатовый, кугас, коричневый, бороҥ, серый, хара, черный. Чэ, бу сүрүн өҥнөрү эттим, сороҕотун кэлин бэйэҥ билиэҥ. Бу өҥнөрү үөрэт уонна тылгар тутта, саҥара үөрэн, доҕотторгор кэпсээ, оччоҕо мин наһаа үөрүөм. Махтал, мин кыра доҕорум, кыһалла сатыам, эн миигин элбэххэ үөрэттин. Аня үөрэн сирэйэ сырдаата. Кыра доҕоро эмиэ кырааскаларын быыһыгар киирэн сүтэн хаалла. Көр бу, алта эрэ өҥнөөх кырааскатыттан Аня кыра доҕорун көмөтүнэн элбэҕи да биллэ, көрдө. Дьэ, кырдьык аптаах кырааскалар эбит.